2021-24 октябрь санас. Узбекистан Республикасы президенті сайлауына. Мен өзім мұнасып деп тапқан номзатқа ауыз берем. Зеро президент сайлауы келешегіңіз таңдауыдыр. 24 октябрь күні мен барып өзім мұнасып деп білген номзатқа ауыз берем. Біз яшлар өз келешегіміз үшін мұнасып номзатқа ауыз береміз. Мен farzandlarimiz, nabiralarimiz porloq kelajagi uchun munosib nomzodga ovoz beraman. Sizchi? Men yurtimiz taraqqiyoti uchun, xalqimiz farovonligi uchun munosib nomzodga ovoz beraman. Biz Andijon viloyati yoshlar teatri munosib nomzodga ovoz beramiz.